الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял бусурбаби, диналъул вацалги яцалги, байбихьулеб буго иргадулаб исламияб дарсалде. Цебесеб дарсалда бицун букӀана какилъ карагьалъулел жалазул, как батӀул гьабулел жалазул хӀакъалъулъ. Жакъасеб вагӀзаялда дие бицен гьабизе бокьун буго как гӀуждабаялъул бугеб хиралъиялъул, гьединго жамагӀатгун как баялъул бугеб кӀваралъул хӀакъалъулъ. ГӀалимзабаз тӀахьазда хъвалеб буго, цо чияс, масала, гӀужги кватӀизабун как банани, гьев чиясе ккараб зарал гьес бецӀун бахъуларо жиндир бугебщинаб магӀишатги, рукъги, агьлуги кинабго кьуниги, гьебмехалъги гъосе ккараб зарал нахъбуссунарин абун хъвалеб буго гӀалимзабаз. Чамги ратулаха нилъеда гьоркьор, цинги расги гуреб гьитӀинаб дуниялалъул хӀалтӀи сабаблъун. ХӀатта хӀалтӀи гьечӀониги телевизоразухъ, пайда гьечӀеб жоялъухъ балагьунги гӀуж кватӀизабулел чагӀи чамги ратизе бегьула. Хасго гьеб как кватӀизе рес буго жамагӀаталда как баларел чагӀазул, харбида рукӀунел цинги гӀемер гаргадулел, масала, бихьинал ратаниги руччабазул, гьез, масала, кӀвахӀаллъун кватӀизабун ракӀ кӀвекӀун ахиралда как базе тола. Гьеб гӀужалъул авал шаригӀаталъ кутакалда бецун буго. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «الوقت الأول من الصلاة رضوان الله والآخر عفو الله». ТӀоцебесеб гӀуж какил авал гьеб бугила Аллагь разилъи, ахир гӀужалъул гьеб бугила, масала, гӀицӀго Аллагь тӀасалъугьин. Аллагь разилъи гьеб кколаха дуниялалдаги ахираталдаги муъминчияс бищун тӀалаб гьабизе кколеб, бищун, масала, муъминчиясе талихӀаб жо. ХӀатта Аллагь разилъи алжаналда жанибги алжан бугин абулаха. Гьеле гьеб Аллагьасул разилъи щвезехъин буго какил гӀужалда нилъеца как банани. Бухариясги Муслимицаги цогидасги бицараб кьучӀаб аварагасул хӀадисалда абулеб буго, Ибну МасгӀуд абулев асхӀабас цӀехолеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Аллагьасул Расул, бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамал щиб бугебин?» – абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жаваб кьулеб буго: «الصلاة على وقتها», гӀуждабараб как бугилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб, гьелда хадусеб лъикӀаб гӀамал щибха бугеб Аллагьасе бокьулеб? Хирияс абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «بر الوالدين», эбел-инсуе мутӀигӀлъи бугила. Гьелда хадусеб щибхайин абураб мехалъ, аварагас абулеб буго: «الجهاد في سبيل الله», Аллагьасул нухалда гъазават гьаби бугила. Аллагьасул нухалда гъазават гьаби, дин тӀадегӀан гьабизе гӀоло рухӀ бичун вагъиялдасагицин гӀуждабараб как шаригӀаталъ цебе ккезабун буго. Гьелъ цинги нилъеца кӀудияб кӀвар кьезе ккола. Цоги хӀадисалдаги буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀужалъул авал Аллагьасул разилъи бугила, гӀужалъул бакьулъ заман Аллагьасул гурхӀел бугила, гӀужалъул ахирин абунани Аллагь тӀасалъугьин бугила. Хирияс абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «عليكم بذكر ربكم». Нужеца тӀадчӀей гьабе нужерго БетӀергьан рехсеялда, тӀадчӀей гьабейила, гӀемер Аллагьги рехсейила нужеца. Нужеца гӀужалъул авалалда какги байила, гӀуждабараб какалъул кири цогидаб бараб какалдасан чамго нухалъ цӀикӀкӀун хъвалила. Гьеб хиралъи нилъеца борчӀизабизе бегьилароха, хириял диналъул вацал. ХӀатта Дайламияс Муснадул Фирдавс абулеб хӀадисазул тӀехьалда бицараб аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «فضل أول الوقت على آخره كفضل الآخرة على الدنيا». ГӀужил авалалда бараб какил хиралъи ахиралда бараб какалде дандеккун, ахират кигӀанасеб тӀадегӀанаб хирияб бугеб дуниялалде дандеккун, гьедигӀанасеб тӀадегӀанлъи бугила, хиралъиги бугила гӀуждабараб, авалалда бараб какалъулин абулеб буго хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам. Хириясул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «هل تدرون ما يقول ربكم؟» Нужеда лъалищ БетӀергьанас абулеб жо? АсхӀабзабазда цӀехолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. АсхӀабзабаз абулеб буго, лъалеб гьечӀилаха, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги лъикӀ лъалебин абун жаваб кьолеб буго асхӀабзабаз. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «فإن ربكم يقول», нужер БетӀергьанас абулеб бугила: «من صلى الصلاة لوقتها», цо чияс гӀужда как банани, гьеб какалда тӀадчӀейги гьабунани, ай фаризаял каказда. Цинги гьеб какги, масала, гъозул хӀакъ гӀодогӀан гьабун, кӀвар гьечӀолъиялдалъун, какги, масала, гӀадада хвезе течӀонани цо чияс, Аллагьас абулеб буго, гьев чиясе дица къотӀи гьабула алжаналда гьев чи витӀизе. Амма жиндирго гӀужда бачӀунани как, кватӀизабун какги балеб бугонани, какалда тӀадчӀейги гьабулеб гьечӀонани, ай ццин бан, ццин тун, гьедин какалдехун тӀасамасалъиги гьабулеб бугонани, гьебмехалъ Аллагьас абулеб буго, дица гьев чиясе къотӀи гьабуларо гьев алжаналда витӀизе. Бокьанани дица тӀаса лъугьинеги бегьулаха, бокьани дица гьесие гӀазабги кьезе бегьулилан абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман салла салавати ли вакътигьа», цо чияс гӀужда щуялго какалги ранани, гьелъие какичуриги камилго гьабунани, гьелъул масала вахъун чӀейги, какилъ хушугӀ-хӀузурги, рукугӀ-сужудги шаригӀаталъ бихьизабухъе адабалги цӀунун, гьелги камил гьарунани, гьев чиясдасан гьеб как батӀалъула, гвангъараб, хъахӀаб, гвангъараб нуралъулги цӀун как батӀалъулила. Какалъ гьесие дугӀаги гьабулилаха: «ХӀафизакаллагьу кама хӀафизтани», Аллагьас мунги цӀунеги дуца дун цӀунараб гӀадин, дуца дир къимат гьабураб гӀадин, Аллагьас дурги къимат гьабегийин абун, гьагъадинаб лъикӀаб дугӀаги гьабулила какалъ нилъее. Амма цо чияс как банани кватӀизабун, какичуриги гьелъие тӀасамасаго гьабунани, какилъ хушугӀ, Аллагь ракӀалде чӀей, Аллагь ракӀалдеги ккечӀого, дуниялалъул хиялазда какги банани, какилъ квалквалдулаго, васандулаго, какги банани, рукугӀ-сужудги гьев чияс, масала, тӀубазабичӀонани, гьесдасан как батӀалъула, чӀегӀераб бецӀаб жо гӀадин батӀалъула гьев чиясдасан. Гьелъги гьев чиясе гьабулила дугӀа, дуца дун гӀадада хвезабураб гӀадин, Аллагьас мунги гӀадада хвезавегийин абун, гьединаб квешаб дугӀаги гьабулила гьеб какалъ гьев чиясе. Гьебмехалцинги Аллагьасе бокьараб бакӀалда, цо хасаб бакӀалде гьеб как щвараб мехалъ, гьеб нахъ буссинабулила Аллагьас, гъоб басрияб чӀорто, турараб чӀорто жемулаб гӀадин жемизеги жемун, цинги гьев чиясул хӀурмат кьабулила. РукугӀ-сужуд камил гьабичӀого, гӀуждаса кватӀизабун, цинги тӀасамасаго какичурун как банани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, гьеб какил гӀуж цӀунизе. Цинги какил гӀужда бараб как цинги хӀузуралдаги камилгоги тӀубала. Цинги какил гӀуж щвараб мехалъ цинги нилъер цогидаб хӀалтӀи нилъеца гъоркь тезе кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола. БатӀияб жо буго, масала, гьоболасул цо хӀурмат цӀунун, цинги цо чиясул, бусурманчиясул хӀакъ цӀунизе кколеб батанани, налъи тӀаса бихьизе кколеб батанани, гъоб налъи кватӀизабизе бегьулареб хӀал батани, гьебмехалъ цинги цо дагьаб как кватӀизабизе ихтияр шаригӀаталъ кьола, хутӀаралдаса нахъе гьеб масала, Аллагьасул амру тӀубазабизе нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Щайин абунани, кӀудияв, къиматав чияс амру гьабураб мехалъ, гьеб амру бачӀараб сагӀаталъ кӀанцӀун рахъун нилъеца, масала, амру тӀубай, гьесул, масала, гьев кӀодо гьави, цинги гьесул хӀурмат гьаби ккола. ГӀаламалъулго БетӀергьан, ТӀадегӀанав Аллагьасул нилъеде амру бачӀулеб буго, какил гӀуж щварабго, гьанже рахъизеги рахъун нужеца как байин абун, гьебмехалъ нахъ бахъичӀого как базе ккола. Амма цо чияс гъоб гӀуж щваралдаса нахъе гъов чиясул дагьаб кватӀун банги, масала, как базейин абун ният гьечӀонани, гьев чиясул как кватӀизабиялъулги кӀудияб хӀарамлъиялдегицин ккола гьеб. Ният букӀине ккола гӀуж щваралдаса нахъе кватӀун базе ракӀалда бугониги, как базе бугин абураб ният букӀине ккола, гьелдаги кантӀиха Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже цо шаригӀаталъ кинаб кӀвар кьолеб, кинаб хиралъи бицун бугеб жамагӀаталда как баялъул. Бухариясги, Муслимицаги, Абу Давуд, Тирмизияс бицараб цӀакъго мухӀканаб кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Салату ражули фи жамагӀатин тудагӀафу гӀала салати фи байтигьи ва фи сукъигьи 25 дигӀфан». ЖамагӀаталда бараб как, мажгиталда бараб как, рокъобго бараб какалдасан яги базаралда жиндирго хӀалтӀулеб бакӀалда бараб какалдасан цӀикӀкӀула 25 даражаялъ. Ай, нилъеца нилъего бараб 25 как баралдасан цо нухалъ жамагӀаталдаги ун, жамагӀатгун бараб как нилъее кири даража цӀикӀкӀараб буго. Ва залика аннагьу, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чияс какиеги чурараб мехалъ, цинги рокъоса мажгиталдейин абун ниятги гьабун, къасдги гьабун, батӀияб ниятго, как бай гурони батӀияб ниятги гьечӀого, цо чи, масала, мажгиталдасан, рокъоса мажгиталде къватӀив вахъараб мехалъ, гьев чияс, масала, цо гали босуларо, щибаб гали рикӀкӀун, гьев чиясе, масала, Аллагьас даражаги хъван гуронани, даражаги тӀадегӀан гьабун гуронани, гьесул цо-цо щибаб гали рикӀкӀун мунагьги чурун гуронани, гьесие лъикӀаб гӀамалги хъван гуронани, щибаб гали рикӀкӀун. Гьев чияс мажгиталдаги ун как бараб мехалъ, Какилъ гьев вугевгӀан заманалда малаикзабаз Аллагьасда гьарула гьесда гурхӀегийин абун, гьесие дугӀа гьабула. Масала, какилъ гьев вугевгӀан заманалда, машкиталда, как балеб бакӀалда гьев вугевгӀан заманалда, кидаго гьоркьоса къотӀичӀого, малаикзабаз гьесие дугӀа гьабула: «Я Аллагь, мун гьев чиясда гурхӀа, я Аллагь, дуца гьесда тӀад рахӀматал рещтӀизаре», – ин абун, хӀатта какилъ вугевгӀан заманалда, каки чури биххичӀебгӀан заманалда гьоркьоса къотӀичӀого малаикзабазул дугӀа букӀуна гьев жамагӀаталда как базе арав чиясе. ХӀисаб гьабеха, хириял диналъул вацал, нилъеда лъала малаикзаби Аллагьасул рацӀцӀадал лагъзал рукӀин, гьезул дугӀаги Аллагьас къабул гьабулеблъи. Гьеле гьеб дугӀа нилъеца нилъего щвезе нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, Аллагьас гьеб дугӀа нилъего щвалеллъун ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ гьареги. Жеги цоги кьучӀаб хӀадисалда буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Салатул жамагӀати афдалу мин салатил фаззи би 27 даражатан». ЖамагӀатгун бараб как батӀаго барав, батӀаго жинцаго жиндиго бараб какалдасан 27 даражалъ цӀикӀкӀараб бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, цо хӀадисалда 25 даражалъ цӀикӀкӀараб бугин абулеб буго, цоги хӀадисалда 27 даражалъ цӀикӀкӀараб бугин абулеб буго аварагас, гьелдасаги цӀикӀкӀараб бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъул магӀна кколаха, тӀоцебе Аллагьас аварагасда лъазабун букӀана жамагӀатгун бараб какил кири 25 какалдасан цӀикӀкӀулеблъи. КӀиабизеги Аллагьас цӀидаса вахӀюги вачӀун аварагасда лъазабуна 27 даражалъ, гьелдасаги цӀикӀкӀулеблъи жамагӀатгун бараб как. Ибну МасгӀуд абулев асхӀабасдасан бицулеб буго, разияллагьу гӀангьу, гьес абуна, цо чиясе бокьанани метер Аллагьгун бусурманавлъун данчӀвазе, ай исламалда хвезе гьесие бокьун батанани, гьес гьаб щуябго какалде, масала, тӀадчӀей гьабе, киб гьеб как ахӀулеб рагӀун батаниги, гьес, масала, гьеб какалде а гьев, жамагӀатгун как базе. Аллагьас нужер аварагасе, Ибну МасгӀудица абулебха, ай нилъер аварагасе Аллагьас рихьизарун руго хасал нухал. Гьеб жамагӀаталъул какги, масала, хасал лъикӀал битӀарал нухаздаса ккола. Нужеца, Ибну МасгӀудица абулеб буго, разияллагьу гӀангьу, аварагасул машгьурав асхӀаб ккола гьев, гьес абулеб буго, нужеца нужерго рукъзабахъ как банани, гьав чияс гӀадин цо чиясдаги килищги битӀун, жамагӀаталде вачӀинчӀев чиясда килищги битӀун, Ибну МасгӀудица абулеб буго, гьав чияс гӀадин нужеца рокъо-рокъо рукӀун как банани, жамагӀаталдеги хьвадичӀого, нуж ккола нужер аварагасул нух тарал чагӀи. Нужеца, масала, аварагасул нух танани, нухал танани, нуж къосула, мекъса ккола. Хадубги абулеб буго Ибну МасгӀудица, цо чияс рокъо, масала, какиеги чуранани, камилаб куцалда, камилаб хӀалалда какиеги чуранани, цинги къасдги гьабун машгиталде Аллагьасул рокъовеги гьев рокъоса къватӀивеги вахъанани, Аллагьас гьев чиясе щибаб гали рикӀкӀун, жинца бахъулеб гали рикӀкӀун лъикӀаб гӀамал хъвала, Аллагьас гьесул даражаги тӀадегӀан гьабула, гьесдасан Аллагьас квешлъиги бацӀцӀула. Хадубги абулеб буго Ибну МасгӀудица, ниж цебе заманалда, ай, асхӀабзабазул байбихьудаха, авалалда дида рихьулаанилаха, жамагӀаталдасан камулев чи гӀицӀго загьирав мунафикъ гурони вукӀинчӀила. Бихьулищха, доб заманалда, хириял диналъул вацал, жамагӀаталдаса ками нифакъалъул, мунафикъасул гӀаламатлъун букӀун буго. ولقد كان الرجل يؤتى بها يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. Гьес абулеб буго, дида рихьулаанилаха гӀадамал, жалго, масала, хьвадизе кӀоларел, унтарал, загӀипал, кӀиго чияс ваччизеги вачун, кьералда, какил кьерал жанив вахъун чӀезавулев вукӀанила гьев чи. ГьедигӀанги, масала, гӀажизав, загӀипав чиясгицин как толароанилан абулеб буго Ибну МасгӀудица. Хириял диналъул вацал, гьаб жамагӀаталъул как цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб суал буго, хаду-хадухунги, хадусел дарсаздагин нилъ гьаб жамагӀаталда как байилде нилъ руссине руго, дица жакъа гьалда толеб буго, хадусеб данчӀвай гьабизе хьулгун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.